YouTube. So, Antoine, Let me know. you can start. Bonjour à tous et donc merci de nous rejoindre aujourd'hui pour ce live hein, de la seconde édition du Business Challenge organisé par l'équipe de l'ONUDI du projet Mâchoire et ses partenaires. Alors mon nom est Antoine et je suis le conseiller technique principal, coordinateur du projet Mâchoire. Pour bref rappel, le projet Mâchoire est un projet d'accompagnement à l'entrepreneuriat qui a démarré fin 2016. Nous travaillons en collaboration notamment avec l'API, les centres d'affaires, les institutions et organisations locales, et nous contribuons à la promotion de l'entrepreneuriat auprès des jeunes, à la création effective d'entreprises et à leur développement. Voilà. Et nous intervenons dans 14 gouvernorats du pays. Citons nos partenaires clés. Car Mâchoire est un partenariat public-privé entre l'Agence américaine de coopération internationale USAID, la coopération italienne, la Fondation Hewlett-Packard et l'ONUDI. À cet effet, donc, j'adresse effectivement mes remerciements à chacun. Voilà. Ce Business Challenge aujourd'hui s'inscrit dans le cadre des partenariats que nous avons avec les ISET et d'autres institutions de l'enseignement supérieur avec lesquelles nous menons chaque année. Depuis fin 2016, une série d'accompagnements et de formations destinées justement aux étudiants intéressés par l'entrepreneuriat. Et ceci à travers des ateliers d'idéation, de créativité, d'innovation, le success mindset, la formulation de business plan et l'intégration de certains modules dans les cours des enseignants. Voilà pour le contexte. J'adresse maintenant nos remerciements aux membres du jury ici présents et triés sur le volet. Et nous savons que chacun d'entre eux est très bien intégré dans l'écosystème entrepreneurial tunisien et ils ont tout de suite répondu présent. Voilà, je vais les nommer. Nous avons Talel Sanim, qui est le coordinateur du projet Creative Tunisia de l'ONUDI. Nous avons aussi également la présence de Molka Belkadi, vice-présidente EOMED, évaluatrice entrepreneuriat du MIT et experte auprès de la Banque mondiale. Également présente Mariem Ben Malem, consultante en entrepreneuriat en innovation. Walid Baroumi, directeur du pôle étudiant-entrepreneur de Carthage. Et Abdelkader Halimi, qui est le directeur du partenariat avec l'environnement et l'insertion professionnelle, la DGET. Voilà. Donc, je n'ai aucun doute que leur regard qui sera porté aujourd'hui sur les pitches des étudiants sera bienveillant, professionnel, authentique et chaleureux. Alors, félicitons maintenant les 5 étudiants finalistes d'aujourd'hui, issus du programme HP Life. Je les nomme Alem Matala de Siliana, Anouar Riahi du Kef, Faker Sakli de Médénine, Sabri Jaziri de Kairouan et Riyad Shaabi de Gendouba. Alors, autant dire qu'ils ont dû batailler ferme pour gagner leur place aujourd'hui parmi 300 étudiants accompagnés cette année. Voilà. Alors, à vous finalistes, je vous souhaite de prendre du plaisir aujourd'hui lors de votre pitch. Soyez vous-même. Racontez-nous votre idée dans ce qu'elle a de plus important pour vous, d'unique, ses potentialités et ce qui vous tient à cœur. Alors, je remercie également la présence de Riyad Chayeb, qui est le Managing Director de Hewlett-Packard en Tunisie, ici présent, ainsi qu'aux autres partenaires clés de Mâchoire. Merci également à toute l'équipe qui a organisé cet événement, les enseignants, éducateurs des ISET, les étudiants, certains étudiants, les experts Mâchoire et notre équipe communication. Voilà. Bonne chance maintenant aux étudiants finalistes et je cède la parole à mon collègue Riyad Bouzawash qui va préciser le contexte et les contours du Business Challenge. Merci Antoine pour cette introduction. Je tiens tout d'abord à remercier à mon tour tous les collègues qui ont répondu positivement pour faire partie du jury du Business Challenge 2021 de Mâchoire.
Je vais rappeler très rapidement les règles du jeu, c'est-à-dire les règles du déroulement de ce Business Challenge. Donc, le Business Challenge est un couronnement de toute une année, d'un cycle, d'un processus entrepreneurial dans lequel se sont engagés donc, à peu près 300 étudiants qui sont répartis à travers 15 institutions universitaires et des ISET. Dans les différents gouvernorats qui sont concernés par le projet. Il y a eu des ateliers, donc des ideation camps qui ont été organisés et à la fin de ces ideation camps, des ateliers de génération d'idées, donc on a sélectionné à peu près une cinquantaine dans un premier temps d'étudiants qui ont donc démontré un avancement dans le processus entrepreneurial. Et par la suite, pardon, donc 15 étudiants ont été sélectionnés pour participer à un vote en ligne qui a été organisé donc début du mois de novembre pour finalement sélectionner les 5 candidats et candidates qui sont aujourd'hui présents pour participer à cette session finale. Donc, comme déjà annoncé, donc la durée du pitch est de 3 minutes pour chaque étudiant et nous aurons par la suite donc 7 minutes de discussion. Donc, et nous aurons au total donc une cinquantaine de minutes pour terminer les 5 présentations. Et puis par la suite, bon, on aura hors live une session de délibération avec les membres du jury pour qu'à 13h nous annoncerons avec le plus grand plaisir les 3 gagnants du Business Challenge 2020-2021. Voilà, et puis nous céderons la parole à la toute fin à notre partenaire, donc M. Riyad Cheib, qui représente HP Life, HP Tunisie, donc pour donc le mot de clôture, et également à M. Antoine Bureau, le chef du projet en Tunisie. Voilà. Donc, on peut, il est 11h40, donc on peut passer à la première candidate, je pense. Je souhaite une très bonne chance à toutes les candidates et les candidats, et également à nos partenaires, et également aux membres de jury, et toute l'équipe d'organisation, communication et pédagogie de ce projet fabuleux. Merci. Est-ce qu'on peut passer à la première présentation? C'est Madame Mahlem Ma'atallah qui va donc démarrer de Izet Seliem. Voilà. Bonjour. Marhaba. Assalamu alaikum. مرحبا تفضل عايشك مسيو عسلامه الناس الكل انا احلام عطله البروجي نتاعي هو لا كرياسيون دون يونيتي دو برودكسيون دي لي فيجيتال ا بارتير داموند فما اون مالادي اسمها الانتوليرانس لاكتوز سيتادير اون الرجي او برودوي ليتي دو دوريجين دو برودوي ليتي دوريجين انيمال العباد هذوما ما يشربوش الحليب العادي كيفنا على خاطر يمرضهم والعبيد هذوما يمثلوا 20% من البوبولاسيون التونسيه من هوني جات الفكره باش نصنع الحليب هذايا في بلادنا على خاطر بلادنا تستورد فيه باش يكون دونك 100% تونسيان واخترت لاموند على خاطر احنا parmi les premiers في انتاج اللوز كل عام باش يكون زيد 100% ناتوريل sans matière ajoutée sans conservateur en plus الحليب هذايا مش موجه هكا هو كان لي انتوليرون لاكتوز اما زيد لي سبورتيف اللي عندهم ان ريجيم اليمونتير سبيسيفيك للي بيرسوناجي للي فيجيتاريان منتوجنا باش يكون متوفر تو دابور في لي غران سورفاس وبعد نوليو نبيعو اون لين في نوتر سيت ويب باش نقربوه للناس اللي مستحقته الكل البروسيسوس دو فابريكاسيون
يبدا افيك لو ترياج داموند من بعد البغواياج من بعد الفلتراسيون باش نخرجوا الحليب نتاعنا enfin la stérilisation et le conditionnement. Le processus est très facile, tout est automatique à l'aide des machines d'extraction du lait végétal et des machines de stérilisation. Donc, ma n'estaqouche barcha main d'œuvre, ma n'estaqouche barcha personnel. Le mashrou' yitkallef 127 million. On estime que le chiffre d'affaires fil am loul ikoun 1,450 milliards و في 5 سنين يولي 2,223 مليون. لو كاش فلو نتاعنا باش يكون في العام الاول 660 مليون وفي 5 سنين باش يولي 823 مليون. Concernant le prix de vente de produits, بشيكون كل produit عنده سوم خاطر باش نبداو avec deux produits, lait d'amande ou chocolat. 10 secondes pour clôturer. مرحبا. أحلام. Oui, monsieur. منك. أحلام. Oui, monsieur. تفضل. Oui, monsieur. Vous clôturez. Monsieur. Tu peux clôturer, Ahlem. D'accord. Ça va? Oui. Vous avez terminé? Oui, monsieur, oui. Ah, merci infiniment, Ahlem, pour la présentation. On va céder la parole aux membres du jury donc, pour vous poser des questions. Merci, monsieur. Fadl, marhaba. La parole à vous, donc, si vous voulez intervenir. Si... Comment, si vous voulez. Si Talel, si Talel, Fadl. Bonjour, Atik Sahahlem, j'ai vu le business plan, il est bien fait. Le business model aussi, l'idée elle est originale. C'est vrai, le besoin il existe. Mais j'ai une question ici concernant l'approvisionnement en matières premières. Comment vous allez assurer la régularité d'approvisionnement? Surtout que la Tunisie, c'est vrai, elle est productrice d'amandes, mais aussi on importe beaucoup d'amandes et les caractéristiques d'amandes importées n'est pas la même que l'amande locale. Oui. Najm tkan? Fadl. Lqina des fournisseurs باش ناخذوا من عندهم l'amande. ما يهمش اللي نتاعنا ما يهمش الكاليتي نتاع الاموند جوست احنا لقينا خممنا في لي فورنيسور اللي يبيعوا لنا باقل سوم باش خاطر كيف ما نعرفوا الاموند غالي دونك حاولنا نشوفوا دي فورنيسور يبيعوا لنا باقل سوم. Très bien monsieur Barhoumi. Merci beaucoup Ahim pour le pitch. Donc j'ai une question, j'ai vu un peu le BMC, vous parlez, vous disiez que le prix, l'estimation du prix, c'est entre 1 dinar et 30 dinars. Pourquoi cet intervalle est très grand, Manel? 1 ou 30, comment vous... Avec qui fait un questionnaire en ligne, avec le prix proposé, من العبيد, معناها, هما prêts, باش يدفعونا, باش يدفعوا معناها de 1 dinar jusqu'à 30 dinars. احنا le prix de vente نتاعنا, كيف كملنا l'étude, لقينا اللي احنا باش نبيعوا avec 17 dinars et 21 dinars. Et avec ce prix, vous restez compétitif avec ce qui est importé? Ça existe, le produit mais il est importé. Oui, il existe des produits de 15 dinars jusqu'à 30 dinars. Ou ahna manajmouch nbi'ou zed un produit awel ma bdina khammamna bach nbi'ou le produit b 8000 ou b 7000 ou 6000 mais la bête qui bach ylqaou la différence hadiya bach ymchiou les concurrents bach ymchiou ychriou le hlib li importé ou ykoulou le hlib ntaعنا معناها ينجم يكون مغشوش ينجم يكون فيه problème علاش هو رخيص بالصفه هذيك فهمت دونك هاو هذاك علاش خلينا رويحنا بروفيسيونيل. ميرسي. Une autre question. Serial. Merhaba. Bonjour. Merci pour cette présentation. Donc, c'est un projet original, oui, l'idée surtout originale. Et juste ma question, est-ce que vous avez contacté des nutritionnistes pour tester
القيمه الغذائيه نتاع نتاع سو برودوي اسكو فوز افي كونتاكتي باغ اكزومبل لانستيتي دي نوتريسيون نو خاطر احنا البروجي نتاعنا مازال سوز ايتود دونك ليتاب هذيك مازال اما اكيد باش نكونتاكتي دي نوتريسيونيست وكل باش نكونوا متاكدين من القيمه الغذائيه نتاع الحليب جوست عملنا كيلكو ايتود صغار وكها هو كيف ما نعرف اللوز مفيد للصحة و بيان بيان مرحبا مدام بلقاضي ولا مدام مريم وي جي جوست كيلكو فيدباك اي ابري اون كيسيون بار رابور او بي ام سي Vous n'avez pas mis juste les sources de revenus. Dans le BMC revenue, you should only put, vous devez juste mettre les sources de revenus, pas les résultats de votre survey, ni autofinancement, ni autre. Vous devez juste mentionner comment vous allez générer de l'argent. Ça, c'est le feedback par rapport au BMC. Par rapport, vous avez mentionné que 20% des Tunisiens sont intolérants au lactose, c'est ça? Oui, oui. Selon quelle institution? On a une étude عملتها كانديا ما عندهاش برشا قالوا اللي حطوا لي ستاتستيك اللي 20% عندهم une intolérance au lactose. Il faut juste mentionner la référence. Donc ma question c'est le 20% hezouma combien vous allez avoir par rapport au marché parce que vous avez déjà estimé le prix de vente et votre chiffre d'affaires et aussi votre competitors est-ce que vous avez vraiment des concurrents sur l'écosystème tunisien qui sont des Tunisiens qui sont en train de vendre le même produit ou ce sont juste des exportateurs de du lait. Non, ce sont juste des exportateurs. Et okay. Combien vous estimez avoir votre part du marché, les 20% Wallah, je ne sais pas jusqu'à maintenant. Michel. Je me suis dit que tout est sous études, mademoiselle, je suis parfait. Merci. Merci, madame Maria. Est-ce que madame Belkadi a une question? Non, merci. Ok, merci, merci infiniment. Donc, Ahlem, merci également aux membres du jury qui pour leurs questions. Donc, on va passer au deuxième candidat, c'est Anwar Riahi de Lisette Kef. Fadal Anwar. Le micro, Anwar, le micro. Voilà. Assalam. مريض ولا عندك نقص في التغذية ولا حتى وكيل أما ما تعرفش العسل الحر من المغشوش وزاد أكنساء اللي لهين برواحهم ومحافظين على بشرة نقية أما خايفين من الكريمات والمصاحيق المسرطنة فقلت علاش ما نطورش في البروجي متاعي ونعمل ماركة تجمع بين سيرفيس البروجي نقسم القسمين أن كابيني ميديكال للعلاج بلسعات النحل دي دي بور دو les types de patients tels que les diabétiques, les patients hypertendus, les maladies sexuelles, vous aidez les liens au bar de rhumatisme et beaucoup d'autres classes. Donc, بعد كل consultation, le patient est au bon de réduction, il se réveille mon camélette le réveil et au malaise mon من قسم الثاني متمثل في بوتيك لكل المنتوجات النحلية اللي بيش يكون فيه دو بارتي بارتي للمنتوجات الغذائية وطبيعية للنحل كيف العسل حبوب اللقاح والبروبوليز إلى آخره وبارتي لمواد التجميل والمصحيق المستخرجة من المنتوجات النحلية وكيف ما نعرفوا المارشي دو لا بوتي فيمينين غني عن التعريف الكابيني والبوتيك مش يكونوا بجنب بعضهم بالضبط وكاكا مع البوند ريديكسيون نضمن اللي الباسيون هو نفسه الكليون البوتيك والكابيني مش يكونوا موجودين في ولاية نابل حكم اللي عندنا دارنا الأخرى في الحمامات باش نستغلها كمستودع نخزن فيه المنتوجات نتاعي ونعمل ميز اون كونسيرفاسيون وزاده ولايه نابل قريب لاغلب الولايات الكبرى وكاك الليفريزون يكون اسرع وخير هذا من كل باش يكونوا موجودين على سيت ويب والابليكاسيون موبيل نتاعنا لي بارتنير هما الطبيب سنتر دو لاندستري كوزميتيك سنتر دو سبا اي دو سوا دو لابو بور لو مومون عندي بيوت نحل ونحب نزيد في الكونتيتي ونحل البوتيك والكابيني وهذا مع حساب الخدمات والمصاريف يلزمني مبلغ قيمة 30,000 دينار 18,600 منهم باش يمشوا في المنحل
و ريسورس ايمان اي لوكاسيون دو لا بوتيك اي لو كابيني على مده 6 شهور و 5000 دينار دي دي بور لو ماركتينغ اي لي ماتيريال والباقي مش يكونوا كاحتياط مصاريف ونقل. اي ميرسي. Merci, merci beaucoup Anwar. Donc on va passer aux questions tout de suite. Si Walid, parfait. Si Walid, le micro s'il vous plaît. Le micro. Ok, merci Anwar pour le pitch. Donc rapidement, donc vous avez mis en valeur le fait de que le patient soit lui-même le client. À votre avis, ce n'est pas deux profils différents, hein. C'est la même personne, mais ce sont deux profils différents avec deux besoins différents. Je ne crois pas que... C'est la première question. En d'autres termes, ils passent par la boutique sans passer par le cabinet et vice-versa. Donc, ce sont deux profils différents, mais même s'il est la même personne, même s'il fait les deux, donc il va raisonner autrement. Ou deuxième question, l'approvisionnement. Comment tu vas faire pour garantir la régularité de l'approvisionnement, sachant qu'il y a plusieurs entreprises qui tournent aux alentours de l'apiculture. Voilà, merci. باهي برشا. كيف ما قلت انا اللي الباسيون باش يكون نفسه الكليون، هذه يعني باش تكون حاجه مضمونه على خاطر اللي باش يعدي عندك بطبيعته لازم يشري العسل، لازم يشري الحاجات الطبيعيه اللي باش يقولوا عليها مطبيه. و اون باراليل فما زاد الوكيل وفما اللي يشري من غير ما يعدي، خاطر مش تكون عندنا ابليكاسيون وسيت ويب باش يكون اونلاين وسير بلاس يعني لوكال. Question ثانية بلاهي مسيو برهومي. Concernant l'approvisionnement de la matière première, la salle, comment tu vas faire pour garantir la régularité de l'approvisionnement? أنا نخدم على نظام أبو سلمان اللي هو نظام طبيعي 100% مش كيف السيستم كلاسيك. لا سال مش يكون أورجانيك 100%. والمارج دو برودكسيون باش يكون قوي على الاخر بارابور اللي موجود توكين عند اغلبيه العباد، يعني تتعب 20% وتربح 80%، بينما في لي كلاسيك في التربيه الكلاسيكيه يخدموا 60% ويربحوا 40% وساعات اقل وساعات يخسروا بالكل. هكا باش يصير يعني الاكستراكسيون تاعي. Une question. Quel est ton avantage compétitif par rapport aux concurrents qui existent actuellement? Ok. توا في تونس ما فماش شكون ديفول سيرتو في الطب البديل توا في العلاج بلا ساعة النحل ما فماش شكون عامل اللي زوم ما بيناتو هو البرودوي ابيكول. البرودوي نتاعي باش يكون 100% اورجانيك وهذا يعني بشهادة عالمية توكينا وسيستيم ابو سلمان هذا قاعد ينتشر بصفة كبيرة في العالم وباش نبدل المعطيات نتاع الكاليتي نتاع لي برودوي كل اللي موجوده في السوق اللي اغلبيه العباد يجهلوها اللي هي الخصائص. في معظم الاحيان تلقى شكون يقول لك اعمل اناليز وشوف نسبه السكر ونسبه الرطوبه في العسل. انا هذا زوز مضمونين 100%. انا مش نتعدى المعطيات اخرى وباش نبدل في المعطيات نتاع العسل عند العباد الكل. Une autre question. Comment vous allez faire ça? Changer le معطيات اللي قلت عليهم. Anwar, la question de Madame Maryam Belmalem. Oui. Elle vous pose la question, comment vous allez changer tout ça? Je vais juste mettre le matériel. Ok. Le marketing, on a qui fait bien les produits, mais je suis qu'on a un coup taille petit, fait tout les informations, je suis qu'on a petite, ou à la hausse, elle est le mot de la clé.
يعني كل ما تشري العسل مش تلقى معه كتالوج صغير فيه كل شيء، وزاد في السيت ويب وفي الابلكيشن الموبايل نتاعي. هذا خاطي لجوجل ادز في سير يوتيوب، وخاطي للسوشيال ميديا يعني. Très bien. Madame Belkac. Oui. Madame Marhabé. Merci. Merci, Anor. Alors, ma question, je reviens avec, à votre concept de départ, Léo, cabinet médical. Est-ce que vous avez déjà identifié le partenaire, le médecin qui va exercer? Est-ce qu'il a des compétences dans ce domaine? Et la première partie de la question est le lien de cette activité quelque part avec votre formation INTI, votre propre formation. انا حكيت مع دو دكتور وقالوا لي مستعدين ندخل معك يوسفي يعني يتنفذ البروجي. هما اختصاصهم في الطب البديل في العلاج بلسعات النحل الإبر الصينية، هذا دومينهم يعني. وبالنسبة لي أنا عملت فورماسيون، يعني مش فورماسيون براتيك، عملت فورماسيون أونلاين على العلاج بلسعات النحل. عندي فكرة بسيطة يعني، ما نيش إكسبير، ما عندي فكرة بسيطة عليها. Très bien. Merci. Une autre question, on a encore une minute et quelques. Si vous pouvez poser une autre question à Anwar. Juste, Walid, une question sur les incitations. Est-ce qu'il y a des encouragements? Est-ce qu'il y a un financement pour ce projet? Comment t'agir dans le projet Intiac? Je ne comprends pas le question. Question sur les incitations. Est-ce qu'il y a un financement des banques ou des associations qui sont prédisposées à financer vos projets, pour encourager vos projets, votre projet. Question bien parce que, بالنسبة للتشجيع في الدومين هذا، توكينا يعني ميدان نحل من أكثر الميادين اللي قاعدة تطلع واللي قاعدة الدولة تشجع فيها، وأكبر دليل معرض الكرم في الأسبوعين اللي فاتوا. كانوا عاملين ندوة كبيرة يعني شجعوا فيها في المشاريع هذه لابيكول، وزاد وزارة الفلاحة تشجع على تربية النحل بور يعني للسواني ولل كيف اللوز كيف الأشجار المثمرة بكل، خاطر هي أكبر. واضحة واضحة نور، واضح. إذا كان فما حاجة بريسيز مثلا في فما ولا ما فماش؟ Ok, Anwar, je tiens à vous remercier, le temps est ça y est, il est fini pour votre présentation. Je vous remercie infiniment, je remercie tous les collègues pour les questions. On va passer à la troisième présentation qui va être faite par Fekhr Sakli de Easy Medni. Fadal. Fekhr, le micro, s'il te plaît. Micro, Fekhr, micro, je ne t'entends pas. Tu m'entends, Hassem? Marahba, allez-y. Hassem, marahba, Fekhr Sakli, je suis Hassem. Mon niveau éducatif, je suis étudiant en troisième année, sciences informatiques. Inch'Allah, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, واللي تركز على تصميم مواقع الويب وتطبيقات الناس في الشوارع، الابليكاسيون ويب، لا سيت ويب، الابليكاسيون موبيل. كونسيرنون مون اكسبيريونس، انا ناشط في المجتمع المدني في المدينه، وفي نفس الوقت بريزيدون دو كلوب ديناميك زيكوت، ريسبونسابل ميديا في شركه نواد ديناميك في ولايه المدينه المتطورين، ومومبر في الكوميتي ميديا في السيرش تاع الاكسيون ناسيونال. من خلال تجربتي في المجتمع المدني وقرايتي، لاحظت انه ثم بعض المشاكل في الخدمه التقنيه لاصحاب المشاريع. اللي هما أصحاب المشاريع الصغرى والمتوسطة، مقاهي، مطاعم، لكابيني، منظمات، جمعيات، وزاد الهيكل الإداري. وهنا نحكوا عن مشاكل اللي تتعلق بالفوتوغرافي والديزاين نتاع لي سي في، الأخت فيزيك، الفلاير، الأسيتيكاسيون أوبي لي سيت ويب، ديجيتال ماركتينغ، ولهنا نحكيو بصفة عامة على الكوميونيتي مانجمنت. دونك أكيد معناها البروبليم لهنا يتمثل بلغة أخرى في عدم وجود فورنيسور اللي يدير الخدمات هذه، دونك باش ينجر عنها بنظم الخدمات هذه، ليزانسبيراسيون مثلا، إلى وقت ومال الحريف.
بالنسبه للاهتمامات نتاعي هو اني عندي شغف كبير برشا من صغر مجال التصوير والتصوير الفوتوغرافي والبرمجه اللي يعاونني برشا في المشروع نتاعي. اما على مستوى فكره المشروع هو يمثل في سوسيتي بالسيرفيس ديجيتال سميتها ديفن ديزاين ديفلوبمون ديزاين واللي باغمي لي زافونتاج كمون بروجي اللي سابورت باغ رابور سكي اكزيستون مارشي يلفا انتيغري تو لي سيرفيس اون سيل سيرفيس بحيث انه نوفر تناغم بين الديزاين الجرافيك والديفلوبمون وكيف تولي عندك اون ايدونتيتي فيزيوال تعاون برشا في الديجيتال ماركتينغ. واللي يريح اللي يربح اليوم برشا وقت هو انه يتعامل مع المشروع نتاعي والخدمات هذه موفروها اون ديريكت اون لين معناها كيما نجم نتعامل مع اليوم من كيما نجم نتعامل مع اليوم خارج من لين وخارج كل سيرفر بالميثود ترونسبير ا ديسونس اكيد. المشروع اللي نقدم فيه عنده رواج كبير برشا في السوق المحليه والعالميه وفق تجربتي قاعد نعمل في شيء في الضفه يتراوح ما بين 8 و10 ملايين سنويا المبلغ هذا دخلته من خلال خدمه ليكار في سي اس اف ايش طيب والتغطية العالمية نتاع الدورات التدريبية واللي وركشوب نتاع المنظمات والشركات. نجم ندخل أكثر من ثلاثة أضعاف المبلغ هذا يعني كنا نحكي يعني على أكثر من 30,000 دينار سيج موبيليست أن لوكال أفيك دي ماتريال إي جي كومونس دو فورماليزي. دونك سيت أن بروجي كي نيسيسيت أن بي سي بورتاتيف كاركتيريستيك قوية أورديناتور بيروتيك في لافال ريسبسيون نسحق دي كاميرا دي أكسسوار دو فوتوغرافي البيرو الكراسي لابريمونت فازير باش نقطع فيهم بيرودات الفاير اخبوراتور بلاستيكيوز فوتوز دونك المعدات هذوما عملت عليهم ريشيرش وحضرت لهم التكييفات نتاعهم كنا نلقاهم يتكلفوا بالضبط 41,000 و900 من غير لوكال. فخره très rapidement 10 secondes. Donc هذه الديفن ديزاين هذه حالتي وهذا مشروعي الصغري اللي نسعى باش نحققه. Très bien. يعطيك الصحه. Merci. La parole au membre du jury. تفضل سي طلال. سي فكر. Donc le projet هذا تعرف اللي ثم بلوزير اجانس دو كومونيكاسيون في تونس تعرف اللي انت تو اسي دانتيغري بلوزير سافوار فير في اون سول انتربريز واحنا لا توندونس اكطوالمون سي فير لا سبيسياليزاسيون دونك انت بوتيتر تو فيز لو مارشي نتاع مدنين دونك كيل تيب دونتربريز انت تو فيز اسكو لي بي ام صغار اسكو لي بتيز ارتيزان اسكو الفلاح الصغار و اسكو تو بونس با كو les équipements par rapport à la valeur de l'investissement par rapport au chiffre d'affaires, ça a un déphasage kbir. L'investissement, il y a des belles photos, des belles vidéos, il faut un matériel assez sophistiqué. Le matériel, il coûte beaucoup plus cher que ça. Est-ce que tu as une idée sur ce qui est passé sur le marché au niveau des prix des équipements هذوما والا لا pour rentabiliser l'investissement تاعك خاطر لو شيفر دافير 30,000 دينار par investissement يظهر لي peu انا الحق نتعرف بما انا عطيتك ال 41,000 دينار شنو هي تتمثل معناها بالضبط هي جوست دي كاميرا انا معناها نعرف كل سيرفيس انفورماتيك جوست معناها نقول احنا اون بارونتيز رسمها ان بي سي وهوتسبوت معناها انا اكسي للانترنت ودي كاميرا معناها فهمتني دونك ما يتكلفش برشا معناها ديجا حضرت الدي بي كل شيء حاضرين عملت ريسيرش وكل شيء خرجت بالشيفر هذاك بالضبط معناها. اوكي ابار ابار تري بيان تري بيان اون اوتر كيستيون كونهم لي كليونتيل نتاعك اللي كي تو سيبل لي كليونتيل هما كيما قلنا معناها بازي على اصحاب المشاريع خاطر نعرفوا الكل اللي باغ اكزومبل ان ستارت اب ولا حاجه يحب يعمل ان سوسيتي دونك اكيد باغ اكزومبل باش يسحق ان لوجيسيال يخدم بيه في الاداره نتاعه باش يسحق كارفيزيت باش يسحق سي في باش يسحق باغ اكزومبل ان مونتاج فيديو بوبليسيتير دونك هذوما الكل ماهمش موجودين في سيرفيس واحده باش تمشي لاجونس ديجيتال ماركتينغ باش تمشي لكواد برودكسيون باش تمشي لكواد ديفلوبمون دونك انا لهنا الكليون هذا قاعد يربح في الوقت باش نلقوا بيناتهم الكل ويربح في فلوس زاده بخاطر بحكم كل سيرفيس كيفاش تاخذها من سوسيتي واحده دونك سي بلو شير. مرحبا اوكي اون اوتر كيستيون
Merci beaucoup, Sifer. Donc, la question, moi, ça rejoint un peu la question de mon collègue tout à l'heure. Donc, les clients ont été en dehors de Médine. Donc, tu estimes avoir des clients en dehors de Médine, aide à la question lourde. La question technique, les ressources physiques ne sont pas trop chères, digitales, mais en contrepartie, les ressources humaines, elles sont trop chères. Il y a des développeurs mobiles, des développeurs sites web, desktop, des spécialistes en marketing. Comment tu vas faire côté ressources humaines? Donc, elle a pour le moment, maintenant, je suis là, par exemple, l'ingénieur ou le technicien ou le comptable ou la chose. Donc, pour le moment, je suis là, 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 je في السوسيتي نتاعي وديت فيها اون فريلانس في الدار معناها في بيتي وان شاء الله معناها من تتحل ان شاء الله تكون اكيد معناها كيما قلنا ثلاثة اضعاف واربع اضعاف ان شاء الله باش يكون شي في الاخر وتتحل الخدمة. Très bien. D'autres questions, s'il vous plaît. Michel Chonin, encore deux minutes avec. S'il y a une question ou la remarque générale, sinon. Sifer, بالنسبة l'équipe نتاعك, est-ce que انت باش تخدم الشيء هذا الكل ولا عندك une équipe تاع des freelancers باش تخدم معاهم؟ انا بديت معناها انديفيدوال وان شاء الله تكون qu'est-ce qu'il y a la question est claire. Si faire la question est claire que je traite des freelanceurs ou les oui ou non. Ok, ok, merci beaucoup. Merci Fekhr Sakli donc Yazi Mednil. Merci. Donc, on va passer à Rihab Chaabi de FSEG Jandouba. Rihab, à toi la parole. Merci. Rebonjour, Nesl Kol. Ça va, Sou, toi, Baha? Très bien. Donc, Aslema, je suis Rihab Chaabi, fondatrice de l'atelier PAMBI. PAMBI, c'est un atelier spécialisé dans l'extraction et la valorisation des huiles essentielles et végétales. Donc, l'idée du projet est de l'entourage de ونردها ان بروجي رونتابل مش كان لي انا كها وبالعكس تشمل زاد النساء الريفيات في المنطقه نتاعي زاد لي زاغريكولتور لي زارتيزون و اي لي جون ديبلومي اوسي لي جون شومور اي ديبلومي دونك لي برودوي نتاعنا جينيرالمون هما لي زويل اسونسييل لي زويل فيجيتال لي برودوي كوزميتيك ديريفي ا باز ناتوريل زاد لي بوجي بارفومي اي تو. Donc, les clients ont les tranches d'âge, les vu que les produits sont les produits d'Adoma, l'industrie pharmaceutique, vu que les huiles essentielles elles sont très utiles dans la fabrication des médicaments et tout. زاد توا قاعدين نخدموا على المارشي انترناسيونال في كو نتعاملوا مع لو ام بي لي نور بي اي دوتغ زيتابليسمون بريفي اي بوبليك كيف سنتر دافير جندوبا كيف لابيا كيف سي ار دي ا باكتيك اي تو. Donc, les objectifs du projet est le maintien de l'emploi, puisque il y a déjà les femmes rurales, une chimiste et une biologiste. Aussi, parmi nos objectifs, c'est fournir des quantités importantes des huiles essentielles et végétales. Les produits sont de bonne qualité et bien conditionnés. Nous travaillons à la minimisation de la pollution, vu que les plantes déjà les utilisons, après que nous les utilisons, nous essayons de les utiliser dans les flèches.
الماء اللي نقطرو به هذا كان بعديك نصبغوا به الصوف والكل. دونك معناها باش بور اسيغي لو بون فونكسيونمون تاع البروجي نتاعنا اي لا فولنيرابيليتي زاد نتاع البروجي هذا نخدموا زاد معناها سامحني bon, نخدموا على المينيميزاسيون كيما قلت نتاع البوليسيون اي تو اي لا بلونطاسيون دي بلونت وهكا نجمو نخدموا سون ليبويزمون دي ريشيس اي دي ريسورس ناتورال اي تو دونك في معناها نستحقوا كوم دي زيكيبمون نستحقوا او موا دو ديستيلاتور نستحقوا لي بريس نتاع لي زويل ديجيتال اي تو نستحقوا زيد لي ديزيكيبمون بيروتيك اي تو بيسكو باش نخدموا برشا سور انترنيت ريحاب 10 سكوند في ساعه اها سور انترنيت اي تو لي برودوي هذو ما شاء الله باش يكونوا موجودين فما باش نعملوا ان بوتيك اون لين اي تو موجودين زيد في لي بوينت فون دونك بروبابلمون الكوست نتاع البروجي انتر 40 و 50 ميل دينار ميرسي بور فوتر اتونسيون مرحبا Merci beaucoup. Merci. Alors, question, Madame Belkadi. Ok, t'fadl, Madame. Micro, Madame. Micro, même chiche. Bon, vous m'entendez là? Oui, on vous entend très bien. Allez-y. Merci, Rehab. Donc, ma question porte sur le marché des huiles essentielles. Est-ce que vous avez une idée de la taille de ce marché? Et de la structuration de la concurrence. Qui sont les principaux concurrents que vous aurez, auxquels vous aurez à faire face? Est-ce que c'est des petites entreprises, des TPE comme la vôtre, ou bien est-ce que ce sont des grands groupes? Eh bien, ce sont des petits producteurs qui font presse. Donc, on a un projet qui est dans la région de Gardimé, qui est une association d'une marque collective qui est dans l'alcool. Chacun travaille en soi, mais après, on a vendu tout le monde sous le nom de l'alame tijarie. C'est le lancement de l'alame, Inch'Allah, à la fin de l'année. Et la taille du marché, une idée sur le chiffre C'est un marché très vaste, donc باش نضمنوا بلاصتنا لازمنا نخدموا على الماركتين نحاول اني نبسط في الطريقه نتاع التسويق نتاع لي برودوي نتاعي باش توصل اول حاجه توصل للناس الكل وبطريقه سهله باش الناس الكل تعرف اللي عندنا دي برودوي من النوع هذا ويعرفوا كيفاش يستعملوهم ويدخلوهم في الحياه اليوميه نتاعهم ميرسي Je vous en prie. Juste une question, Madame Rehab. Mm-hmm. J'avais l'occasion, d'une entreprise qui fracasse. Donc, tu es là, quand tu es avec les mecs, tu es avec l'huile essentielle ou tu es avec l'huile végétale? C'est deux processus complètement différents. Ben, fais mal les huiles essentielles. Nous travaillons avec 5 annuaires. وعندي في الزيويل فيجيتال نخدم كان على زوز انواع اللي هو الويل دو لانتيسك اللي هو زيت القاذوم معناها اللي هو معروفه به الريجيون تاعنا جندوبه وعندي زاد الزيت الحلبه فوالا وعندك فكره على لي كونكورون تاعك فما توت ان كلوستر ويكيبا موجود غادي وعندك كوبيراتيف قاعدين يخدموا على الزيت هذايا مالوريزمون قاعدين يسوقوا في البرودوي بفاسون ارتيزانال توا يشاركوا شويه في المعارض اما لي سيركوي دو ديستريبيسيون نو سون با تري ديفلوبي على خاطر دو ولا تروا كونكورون اللي هما كبار واخدين لو غران مارسي اللي هما بيو اوريون الما فلور انت كومون تي فا تو بوزيسيوني مع لي جيون هذوما ومع لي زوتر كوبيراتيف دي نور ويست اول حاجه لو رابور كاليتي بري يلزم يكون ان بري اكسبتابل والبرودوي نتاعي يكون كاليتي باهيه زاد معناها العبد كي يحط فلوسه ما يندمش من بعد زاد كيف ما قلت لك الماركتينغ العمده الكل على الماركتينغ يلزمني نخدم ان امبالاج يوصل للناس كيف ما نقولوا احنا مشره هكا يحلى في العين والكل وزاد المارشي يلزمني نعرف كيفاش نفك بلاستيك كمان يلزمني ندخل بشويه بشويه بطريقه سامبل ومزيانه والكل والكاليتي.
وزاد ان شاء الله نخدموا على ان بوتيك معناها يلم لي برودوي نتاع الريجيون تاعنا خاطر احنا في جندوبه مالغري فما برشا معناها دي برودكتور نتاع لي برودوي هذوما الكل لكن الناس ما همش يستعملوا فيه كوم يلفو سورتو في الريجيون تاعي ديجا باش نبدا من الريجيون تاعي ديجا سي تان مارشي بور موا بيان ميرسي مدام مريم. Oui, juste pour répondre à Madame Bekadesh, je ne pense pas qu'elle a une idée sur la taille du marché en pourcentage. Et merci, Vihab. Merci beaucoup pour la présentation. J'ai juste quelques questions par rapport... les membres du jury ont déjà mentionné concurrence et c'est un point très important. Ma question est comment vous allez s'assurer que votre qualité va être beaucoup mieux que l'existant, parce que vous avez mentionné que vous allez beaucoup travailler sur le marketing, mais aussi la qualité. Comment vous allez s'assurer que votre qualité est mieux? Et si vous pouvez m'expliquer votre roadmap, parce que vous avez beaucoup de produits et aussi vous êtes en train, en même temps, vous êtes en train de gérer waste management. Vous avez dit que vous êtes en train d'utiliser l'eau et le déchet, donc comment vous allez faire ça? Est-ce que c'est l'huile avant? Est-ce que c'est le waste management avec les ressources que vous avez? Donc si vous pouvez juste m'expliquer. D'accord. Donc, concernant la qualité du produit, nous, la matière première, c'est quelque chose naturel, c'est-à-dire loin des produits chimiques, loin de la pollution, loin de tout ce qui. تبقى لازم نعمل قبل ما نبدا الخدمه ديما نعمل فورماسيون للنساء خاطر نتعامل برشا مع النساء الريفيات نعلموهم هكا كيفاش ينجموا يستعملوا البرودوي من غير ما يضروه ولا يمسخوه ولا حاجه باش من بعديك كيف نعصروه الزيت يطلع كاليتي باهيه وكل دونك هذاك علاش انا نستحق الفينانسمون معناها باش ناخذ زاد ماتيريال بروفيسيونيل نخدم عليه خاطر زاد العمد على الماتيريال هو اللي طلع الكاليتي باهيه وكل ومن بعديك زاد الامبالاج هو اللي يحمي البرودوي هذاك باش ما يفسدش ما يتيحش الكاليتي نتاعو الكل. بالنسبه للرود ماب انا ما نخدمش وحدي انا معايا ديجا ناس قاعدين نخدموا صحيح في الانفورمال مالوغوزمون وقاعده معناها نطور بشوي بشوي في البروجي باش ندخل في الفورمال ليتو دونك انا التاش نتاعي اني ننظم الخدمه والكونترول معايا اون كيف ما قلت لك اون شيميست اون بيولوجيست كيف نقولوا ريحاب 10 سكوند بور كونكلور هما اللي معناها يحرصوا على العمليه نتاع ديستيلاسيون وكل شيء من بعديك نطلعوا البرودوي نحطوه في امبالاج كيف ما قلت لك كل عمده زاد على الامبالاج من بعديك بالنسبه للديشي لي بلونت وكل هاي انسى هما اللي يتصرفوا فيهم بعد فما نمرات الحب اللي ديشي ونمرات بالماء. ميرسي بوكو ميرسي ريحاب ميرسي انفينيمون برافو بور لا بريزونطاسيون. On va donc passer, merci, donc on va passer à la dernière présentation de M. Sabri Jazir et de Izzet Krouen. Fadl. Sabri, micro. Fadl. عسلامة اسمي صبر الجزيري اتديون ديليزات القروان نتصور اللي الكل سمعنا بالبوليميك اللي صارت في تونس على لبنان مهربة عجالي من غير هوية وماش مطابقة لمعايير السلامة دون رقابة لا في الصنع ولا في التخزين ووسائل النقل اللي تستعمل العجالي المهربة باش ترفض في شهادة الفحص الفني نظرا لخطورتها ومن هنا جاتني لدي دي بروجي متاعي اللي تتمثل في اني تيدي رشاباج دي بني c'est-à-dire remplacer la bande de roulement d'un pneumatique usé lorsque la précédente a atteint sa limite d'usure. يعني ناخذ البني نحيلوا البون دي رولمون usé فوقاني ونبدلها بواحده اخرى جديده وكاك نعطيو للبني اون دوزيام دي ريدفي من اللور باش نركز على المارشي نتاع البوالور خاطر البني بوالور ساكوت بلي شير معناتها وبحكم اللي البني ريشابي يتكلف اقل برشا من البني الجديد ويخضعوا لمام تست دي بيرفورمانس كي سوا شارج ولا فيتاس لي ريشاباج باش يصير على عدد مراحل لا بريمير ايتاب اللي هي لانسبكسيون انسيال لازم نثبت في الكركاس دي بنو لازم تكون اون بون ايتاب بور اتر ريشابي ويلزم البور نتاعها يكون سوليد باه لا دزيام ايتاب اللي هي البونساج او الكادراج اون فا رابي لا بون دي رولمون ايزاجي لا تروازيام ايتاب
اللي هي لا ريباراسيون، يعني نعديو البنوي على السيروغرافي اللي باش يديتكتي تو لي ديفو، معناتها كان فما ترو ولا حكايه نصفها بوي اون فا ريباري افيك ليغو. لا كاتريام ايتاب اللي هي لابياج او لابليكاسيون دي لا سيمير، هي اسم على مسمى، سي لابليكاسيون دي لا نوفيل سيمير. دون لا سانكيام ايتاب اللي هي لا فولكانيزاسيون او بريباراسيون، يعني نحطوا البني في اوتوكلاف فابور à 115 ديغري pendant 10 heures. Et finalement, l'inspection finale. On va vérifier la situation finale des pneus. Et merci pour votre attention. Merci. Merci beaucoup, Sabri et Jaziri. Donc, on va passer aux questions. Fadlo. Fadl Sitalel. Sabri, عطيك الصحة. L'idée, elle est originale. Fama innovation fil fikra. Sauf que, تعرف les pneus, c'est un article très sensible, خاطر مربوط بحياة الناس. Est-ce que fama des certifications nécessaires باش qui garantit la qualité تاع les pneus اللي مش تعملها. هذه السؤال الاول. والسؤال الثاني, comment tu vas faire fil collect تاع les pneus? Est-ce que انا en tant que particulier نجيب لك les pneus تاعي باش انت تعملهم رشاباج, والا انت tu vas faire une collecte des pneus, ولا هنا تحكينا على استراتيجية de collecte, وبعد باش تبيع sur le marché local. من الاول احنا معناتها كيما نقولوا في الانيتي هذه باش نخدم حسب كراس الشروط, يعني باش ناخذ البني نحي لهم البون دي رولمون الفوقاني ونبدلها بواحد اخرى حسب كراس الشروط. ديجا معناتها في البلدان الاخرين يخدموا هكاكا معناتها, ولا حتى يريشابيو في البني دافيون معناتها. وفي بالنسبه للكولكت معناتها من الاول كيما نقولوا باش ناخذ بته نتاع بنيات, ناخذ معناتها ان جروند كونتيتي نتاع بنيات يوزاجي, هذوك ما نخدم لهم الريشاباج, وبعد تالي معناتها الكليون اللي باش يجي يخلي البني نتاعو القديم وياخذ جديد حسب كراس الشروط. هذاك سي نورمال, اما اسكو ثم دي سيرتيفيكاسيون نيسيسير باش الكليون فينال يكون مرتاح. انا باش يجي نشري من عندك ان بنو ريشابي, دونك يلزمني ثم دي نورم ولا دي سيرتيفيكاي تعطاو على اساس انك انت تو ريسبكت لو كاي تشارج, والا لو بنو اللي دون لي نورم, سينون سا فات ديفيسيل دو كونفانك لو كليون فينال بور اشتي لي بنو ريشابي, سورتو انها مربوطه بالحياه. هي مسي معناتها فما سوسيتي في جرون بالي معناتها ديجا تخدم نفس الخدمه اللي نخدمها انا, فهمني؟ ومعناتها كيما قلت لك هو ديجا البني باش يخضع للامام تيست دي بيرفورمانس, معناتها كيس سوا شارج ولا فيتاس, معناتها نفس التيست دي بيرفورمانس معناتها بالنسبه للجديد ولا بالنسبه للرشابي كيف كيف. اوكي تري بيان. Une autre question. Fadel Siwalit. Le micro Siwalit. Merci Sabri pour la présentation. Sabri, اخر حاجه قلت راهو معناها une entreprise qui fait la même chose à Grand Belly. Donc comment tu vas être compétitif ma? Donc côté prix, côté هما يخدموا معناتها ديز ايكيبمون معناتها قدم شويه, فهمني؟ معناتها برسك توتالمون مانيال, معناتها ماهمش لا سيمي اوتوماتيك لا هم اوتوماتيك, ومش نركز معناتها في الخدمه نتاعي معناتها على البنيات المعروفه كيما ميشلان, معناتها باش نعمل ريشاباج على ميشلان على البيريلي على الكونتيننتال على الماركات المعروفه, فهمني؟ خاطر هذوك مسوق الاكثر ويشدوا اكثر معناتها حتى في الواحد. دكتور ميرسي تكسا. Bien. Une autre question. Juste, Madame Mariam. Juste feedback par rapport au BMC, source de revenus. Vous n'avez pas mentionné comment vous allez générer de revenus. Vous avez expliqué un nombre de pneus, autofinancement, je pense, mais juste il faut mettre comment vous allez générer de l'argent, genre la vente des pneus rechappés ou autre. C'est pas une question, c'est un feedback par rapport à source de revenus. Il faut juste mentionner comment vous allez générer de l'argent. Mais les sources de revenus. Non, c'est pas une question. Juste,
Pour vous, pour votre BMC, pour la prochaine fois, vous devez juste mentionner source de revenus, pas CA global ou capacité journalière. Excellent. Une autre question? Si Sabri. Non. Juste une petite question concernant les normes de sécurité. عندك لي نورم دو سيكوريتي نتاع سو برودوي خاطر سي با ايفيدون تي تخدم في دومين معناها تري تري تاع سيكوريتي روتيير دونك اسكو تي ا كونتاكتي دي سيرفيس تكنيك دون لو دومين دو ترونسبور دون لو دومين دو بار اكزومبل نتاع شرط المرور ايتترا اسكو فوز افي دي نورم دو سيكوريتي اي ليفيكاسيتي انسي كو بار ديوري دو في ديوري دو في دو برودوي مسيه هي معناتها ديجا معناتها فما سوسيتي قايمه الذات معناتها ديجا تخدم في الخدمه دي معناتها مبدئيا معناتها الامور تولي هكاك مسهله معناتها ديجا هي البنيات هذوما قاعدين يتباعوا في تونس واضح une autre question une dernière question s'il vous plaît peut-être ou remarque تفضل مدام بلقادي Oui, c'est ça. Donc, juste une question. Est-ce que vous avez fait une étude de marché, voilà, de prospection sur cette idée de rechappage de pneus, comment ce matin, quelle est la réaction du consommateur et de l'utilisateur par rapport à ce type de procédé? Ben, بالنسبة للتدي مارشي معناتها قلت لك راني باش نركز على البني بول وخاطر ماناش نحكيوا على كاميون ولا زوز نحكيوا على اسطول من الكوام فهمني ومعناتها ونعرفوا معناتها البني نتاع نعرفوا البولور راه يكونسومي 6 بني بارون واضح. Alors, merci infiniment. Il nous reste une minute en mode live. Nous allons pouvoir donc délibérer à partir de 12h30. Je tiens à remercier infiniment les 5 participants et participantes pour ces présentations, pour l'effort qui a été déployé. Je remercie également les membres du jury. J'invite gentiment donc tous les participants et les participantes donc à se déconnecter. Le jury va disposer d'une trentaine de minutes donc pour la délibération et vous annoncer, on va reprendre à 13h le live là, pour annoncer les résultats qui vont être annoncés par moi-même, mais suite à l'évaluation que le jury va faire durant les 30 minutes entre 12h30 et 13h. Merci à tous les étudiants. S'il vous plaît, donc, se déconnecter pour qu'on puisse délibérer. Et voilà. Merci infiniment.